Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho Arsebispu Metropolitanu Arkidioseze Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, inaugura Pré-Eskolár Internasionál Katólika Bakhita Same. Serimónia inaugurasaun ne'e hala'o iha segunda-feira, loron 24 fulan Abríl tinan 2023, iha Same, munisípiu Manufahi. Kardeál dahuluk ba Igreja Katólika Timor-Leste ne'e afirma, eskola ida-ne'e hanesan primeiru kooperasaun ida entre Arkidioseze Dili ho organizasaun Better husi nasaun Austrália. Eskola ida-ne'e ita naran Eskola Better Internasionál, ne'e. Eskola ida-ne'e hanesan kooperasaun ida, primeira kooperasaun ne'ebé Arkidioseze Dili halo ho organizasaun ida husi Austrália naran Better. Esperiénsia foun ida ne'ebé hahú ho ida-ne'e, entaun ami hili, ha'u pesoalmente, ha'u propoin atu hahú iha Same. Foufoun hakarak hahú iha, atu loke iha Betano, maibé haree iha ne'ebá rai ladún di'ak, entaun muda mai iha Toron, maibé Toron haree katak mós dehan rai ladún fasilita, entaun ikus mai, mai mosu iha Same. Mai, mós ha'u kontente tanba kuandu iha Same, haree katak komunidade Same mós kontente hakarak simu inisiativa ida-ne'e. I ha'u kontente atu simu, hahú eskola ida-ne'e iha ne'e, halo kooperasaun ida-ne'e hodi haree ba oin tanba ita hakarak foti aas liután ita-nia nivel edukasaun ninian. Tanba ita hatene katak eskola dala barak ne'e, eskola sira di'ak ne'e konsentra hotu iha kapitál. Tan ne'e mak ha'u agradese tebes ba ita-nia doadór sira-ne'e, sira iha mós vontade atu lori sai. I ha'u sadik sira atu lori duni mai iha fatin sira ne'ebé la'ós hotu iha Dili, mai lori sai mai iha Dili, atu nune'e ita-nia maun-alin sira, família, iha mai iha liur ne'e mós bele sente uitoan kona-ba eskola di'ak atu ita bele konsentra iha ne'ebá. Ida-ne'e mak finalidade. I eskola internasionál tanba eskola ida-ne'e hakarak liuliu foka iha atu buat hotu. Ita hanaran eskola katólika internasionál. Eskola katólika internasionál karik primeiru iha Timor karik ida-ne'e. Ita internasionál barak, maibé ida-ne'e sei katólika tanba husi Austrália, maibé ita kooperasaun ho arkidioseze. Entaun, iha fatin hanesan, Prezidente Repúblika José Ramos Horta dehan, ba oin sei halo negosiasaun ho igreja para bele aumenta tan Eskola Internasionál Katólika iha rai-laran, no sei halo publikasaun finansiamentu iha liur hodi investe iha fatin seluk. Hodi eskola ida-ne'e ba oin sei halo negosiasaun ho igreja para aumenta. I sei halo mobilizasaun finansiamentu iha liur para loke iha fatin seluk. Fulan Outubru, tinan ida-ne'e, ha'u sei ba Austrália, iha Sydney, para halo kampaña ho fundraising iha Austrália para harii eskola seluk tan. Ne'e para komplementa, ajuda eskola ne'ebé iha ona, ajuda povu sira, joven sira, ajuda futuru Timor aprende ba edukasaun kualidade. No Arkidioseze sei esforsu hodi investe ba eskola internasionál, husi pré-eskolár to'o sekundária. Reportajen Selfiana Kait, Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Oe ba kole, mata ba haer. Uit fin nor knambel, ukun na marani. Fina fai, ha'u Ama Prezidente, Doutór José Ramos Horta, nor komitiva, rat ni munisípiu Manufahi. Bosa ba bosa, lako ba lako. Lor teul, ba bol teul na fai ma. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.